a-speaker lo ilitum asongja atum, itum aphan ajai ponlo je, ilitum non kesung thektik ahut lo. Kopi apotlo kesung thektik? Lake ilitum dak ke emek theklorlo, itum aphan adet, itum Karbi Anglong adet nangkejapon labangso asongja atum kechokche ajok. Kali ma kalang? Hamren ahomosti along ningkan ingkoi nanglitum ladak candidate larledetlo ke dei. Larledet dei. Labangso ke larledet ajok non ilitum ningkan ingkoi aphrang amahang kethek osomar pini ningkan ingkoi plengtanglo. Labangso ningkan ingkoi angbong ilitum halabangso osomar atum aphan lo kapacharli athai school along mesen toidun un-edetlo ke. Alanglitum aphan ihut arta ahut kecho mesensen, bihek ahut vitamins nonghok kopi pine alanglitum a-ok apran kapatheji aphan kapachonei ahormu ilitum pachonedetlo ke dei. Non ningkan ingkoi osomar nangplenglo, sitame alanglitum non voreng avarsai ta longledetlo ke dei. Longle ke dei. Voreng avarsai ke longledet tame ilitum api apo atum ta mesen pen pacharli un-edet, lata isi adaito dokoklo dei. Lapen ilitum api apo atum aphan, alanglitum aphan puchot kechokche, itum aphan det nangkerang nangkachariji aphan, itum ahomosti nangkachariji aphan ilitum inut a-candidate kachongvai ajakong nangpeklo ke dei. Labangso ajakong nangkepek ahut ilitum abang phuladundet dei. Kedamtang apor an ke ilitum phuladundetlo. Sita non kevangji apor ahut abang ke ilitum larvek nangpo pusi kini chekroilo ke dei. Chekroilo ke dei. Ilitum dak Hamren ahomosti along abang ke candidate larvek nangpo ke dei. Lasi kadokave tame APHLC pen non kevangji kachesong along abang ke nangklemdun pamepo, nangcherap chetodun pamepo pusi ilitum dak Hamren ahomosti arat aphan ilitum ning theponlo. Athe pini amat ta angthek klanglo. Don pharo sose a-voters pini dak ilitum APHLC along nangchepa-okdunlo. Lason thakthaksi Bithung ahomosti tame ihut apor ahut APHLC amei kebiji athai anta ave. Sita pini ke chongvai kroi kodaksi mei kebiji athai ta. Kali ma? Ilitum aphan feel nangpipe pene. Ilitum aphan feel nangpipedet tame ilitum hidi so kachutuki athai nang itum non meeting kebi athai ikthu un-edet. Choklo ke dei. Lasi rat si non ke kangsailo. Rat si non ke APHLC aphan aning kehanglo. Rat si non ke ilitum asar J.I. Kathar ekethan kong alam kachinilo, labangso kachini sar chini nangji pusi ilitum ajakong kachelonglo. Kadokave ta dolo ke dei.